O jaga tipra mothani bwkhakti wngwi chwng tini kaisa o jaga immediately kaisa press beat khainani baddhota mankha tamoni chwng saimankha je sini srangchati channel obrok channel bini a jaga je chwng nukha nugui nai chwng abono rutugui naimani bo jaga hinai chwng tini o jaga phaiman phaikha Kartik parao sini takuk okra biren debormani nukhungo bini nogni srairokno harassment khaiwi BJP tai IPF tini flag ti chirokhogoi borok oja phai hadul khitarka buphang murabai khitarka nokhuk bebagno team rok debri klangkha tai berarok kakroboi klangkha aboni bagino chwng sana muchungo chwng tipra mothani bwkhakti wngwi tini sini srangchati media ni bisingtwi chwng obono sana muchungo je sini tiprasa bai tiprasa kebo obo hai tangthun chwng jotto thansa chwng thansang yang kangkai sini hana naragwi meya nang tini BJP khai tongthun IPF khai tongthun nang khana phaidi sini bubagrani logi thanchani yapiwo sini o jaga je chwng nukha o Mohranpur area o obahai bolai toglai asuk mane kariku miya atkaisa je obahai ke kaisani nogo harassment khaimani chwng aboni tui belai khino chwng selamung phunugo tai obahai ke jodisono borok obono jodi withdraw khaya ba obahai tomungno jodiso borok rosaine yang gangkai chwng bwskang dino sini tipra motha tai tiprasani phanno chwng phungnani baddhota thanai tamongkai chwng obono sanai chwng tini o jaga bubagra jotono kwsak kuphur kwkhrang hiyawi joto thanchani lamao phaidi hinai chwng tini o jaga thanchan lamao hinjak chwng obono sanai tini o media ni bisingtwi agamani dino je phainai salogo obahai tai borok bo tangthun obono chwng naio tai chwng tini oro phaiman phaikhe sini takungni belai khe nogrok ongkokha tai buphangrok takbo oro chwng nokhlao nukphaikha chwng oborno nugui belai bwkha tongmalia bo khoroksa tiprasano hamjaknai borok tiprasano hamjagui tiprasano obahai khaimani chwng abono belai khe abo mo kuno moti kok hini kwrwi je o basa se kwrwi khe je borno appo haikhe selamung janago chwng tini o media ni bisingtwi angkai chwng obono sanai chwng tini belai khe kha kostona kha kiyorkha o kha kiyor mani bisingtwi no chwng tini o jaga sini takuk okrano bini je khoi kotigrosto ongkha chwng bono chwng tini o media ni bwskang gono chwng bono je manchak sini kuno sini o jaga funding kwrwi kisu kwrwi chwng oro chwngno oro khoksa khongnui thumrai bono rang kisa sobalainai je bini berarok team rok debui thangmaikha aborno bo taisa katal khai snamnani bagui bono chwng tini tipra mothani bwkhakti kisa sajjo khainai chwng tabuk sini o srangchati media ni bwskangono chwng o je sini takuk okra je thanai horo je nok rok sabai sukruk berarok sabai sukruk khaijakmani chwng bono je mansak tabuk chwng media ni bwskango chobanai chwng kisa ongkonai Anusia sajarnya bagus, kagus potrobo, anusia ya fake lah. Ini hasteni lukurano kuno kokasan orang potong noro. chwng hasteni lukurano abono tini tipra mothani bwkhakti wngwi sanani muchungo mohai je gundagiri soak arak nangui borno bibranti khainai oshanti khainai je tong kesebo tongninai o bodolio tongyakarei chwng bubagrani je thanchani lamao greater tipraleno naharei sini thinang kusung tongwi thanani o lamano naharei chwng hasteni jotto lukurano sini o bubagrani tipra mothao phai palkhai bubagrani tep khorangno kwplai khainani bagui khakoyo koijao tai bwskang phainai 6 tarik ni je EDC election o electiono sini bubagrano kwplai khainani bagui andhra somareo teu gobang khai vote diwi sini bubagrano joy khainani bagui tipra basini jotto hayungni sini tipra satongai jotto ma phani saman takuk bukuk tai phayung hanongni saman jottono o koknono sawi ang tini o srangchatini bisingtwi o koknono khsarnani musung guys tini sing sini o je kisisa press meet khaimani sing tini obosung nong situn jottono khulumka tiprani jotto takuk bukuk song jottono o khanano chongdi phainai 6 tariko jottono andhra somareo vote dinani ingthun tipra sa ayuk lokthun tipra motha ayuk lokthun tai greater tipraland daikino manthun hambai।